Kurang rapet. Nah. Nah, mas. Oh. Tuna ya?